Merhabalar sevgili dostlar. Evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pastacıların pastanelerde yaptığı tuzlu bir tarif yapacağız. Tuzlu, susamlı çubuklar hazırlayacağız. O kadar lezzetli, kıyır kıyır bir tarif ki yiyen herkes sizden tarifini isteyecek. Gerçekten yapımı da çok değişik, şaşıracaksınız. Ama bazı püf noktaları var. Bu yüzden tarifimi lütfen sonuna kadar izleyin. Haydi tarife geçelim. Susamlı çubuk tarifim için ilk önce şöyle 125 gram yumuşak margarinlerden kullanıyorum. Burada oda sıcaklığında tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Bir adet yumurtam var. Bir adet yumurtamı ekliyorum. 3 yemek kaşığı suyum var. 3 yemek kaşığı su ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı sirkem var. 2 yemek kaşığı sirkemi ilave ediyorum. Ben elma sirkesi kullandım. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Sıvı yağımı ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı şeker ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuzum var. Tarifime unumu ilave edeceğim. Bunun için ilk önce yoğurma kabıma bir tane eleğim var. Şöyle eleğimi bir tahta kaşığım ile şu şekilde sabitliyorum ki unumu koyarken düşmesin diye. 3 su bardağı unum var. Unumu ilave ediyorum şu şekilde eleğimin üzerine. Kaşığımı alıyorum ve unuma eleyerek hamuruma ilave ediyorum. Şöyle bir hamurumu karıştırıyorum. Bütün malzemeler yine açıklamalar bölümünde olacak, her tarifimizde olduğu gibi. Ama bu gerçekten müthiş bir tarif. Bunu herkesin mutfağında denemesini isterim. Şöyle malzememi artık elimle yoğurmaya geçiyorum. 3 su bardağı un bu tarife tam geliyor. O yüzden bu sefer ayırmadım. Kenara ekstra undan çok güzel kıyır kıyır bir hamurumuz olacak şimdi. Hamurumuzu şöyle iyice yoğura yoğura toparladım. Artık kıvamını aldı. Şöyle siz değerli izleyenlerime dokusunu da göstermek istiyorum. Şu dokuda bir hamur elde ettik. Elim ile şöyle yuvarlak şekil verdiğim hamurumu bir yağlı kağıdımın üzerine alıyorum. Şöyle elimi de bastırıyorum. Üzerine şimdi bir yağlı kağıt daha seriyorum. Şu şekilde. İki yağlı kağıdın arasında şöyle şimdi hamurumu açacağım. Birazcık şöyle bastırıyorum bir kere daha merdanemle. Şimdi hamurumu çok ince olmayacak şekilde açacağım. Yani 1 santim kalınlığında olacak yaklaşık. Şöyle. Açtığım hamuruma bir kesicim ile şöyle kare şekli vereceğim. Dikdörtgen şekli vereceğim. Şöyle kenarlarından keserek. Şöyle kenarlarını ayırıyorum.
Kenarlardan ayırdığımız hamurları tekrar yoğurup tekrar açıp aynı işlemi uygulayacağız. O yüzden ben bu parça üzerinde devam ediyorum. Şimdi parçamın üzerine bir karışım hazırlayacağız. Üzerine sürmek için bir adet yumurtam var. İçerisine şöyle bir çay kaşığı pekmezimi ilave edip karıştıracağım. Bir adet yumurtam ile. Karıştırdığım pekmezli yumurtamı hamurumun şöyle üzerine sürüyorum. Gerçek pastane usulü bir tuzlu çubuk tarifi. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın diyorum. Şöyle üzerine sürdüm. Sürdüğüm yumurtalı pekmezli karışımın üzerine şöyle susam serpiyorum. Bolca elim ile. Ve elim ile şöyle susamları üzerine bastırıyorum. Bence şu orta kısım birazcık daha susam istiyor. Birazcık daha susam ilave ediyorum. Şöyle. Ve biz şimdi buzdolabında bir 15 dakika dinlenmeye gidiyoruz. Buzdolabına göndereceğim hamurumu fırın tepsime aldım. Fırın tepsisinde göndereceğim. Çünkü burada dilimlemek ve şekil vermek daha kolay olacak. Aktarma işlemi daha kolay olacak. Şimdi biz 15 dakika buzdolabında soğumaya gidiyoruz. Ben de o arada diğer hamuruma şekil veriyorum. Bu sefer bir kalıbımla keseceğim. Şöyle kare kare şekiller vereceğim. İsterseniz çay bardağı, su bardağıyla da kesebilirsiniz hamurunuzu. Böyle hamurumu bu sefer de bu şekilde kesiyorum. Kare şeklinde kestiğim parçaları da şöyle tepsimin kenarına diziyorum. Şöyle açtığım kalınlığı da size göstereyim. Bu kalınlıkta tuzlu çubuklarımız, tuzlu kurabiyelerimiz. Kare şeklinde kestiklerimin üzerine şöyle ben birazcık çörek otu da ilave etmek istedim. Bu tarife birçok üzerine keten tohumu kullanabilirsiniz, ay çekirdeği kullanabilirsiniz. Aklınıza gelen her türlü malzemeyi kullanabilirsiniz. Şöyle birazcık çörek otlarımı da serpiyorum. Birazcık şöyle çörek otlarım düşmesin diye üzerlerine şöyle bastırıyorum. Dolabında dinlendirdiğimiz hamurumuzu kesmeye geldi sıra. Şöyle ortadan bir tane kesiyorum hamurumdan. Daha sonra şöyle birer santim aralıklarla çubuklar halinde kesmeye devam ediyorum. Şöyle bütün hamurumu bu şekilde kesiyorum. Alt sıraya da aynı işlemi uyguluyorum. Kestiğim çubukları şöyle elimle birazcık aralık mesafe koyuyorum aralarına. Pişerlerken yapışmasınlar diye. Şöyle biraz ayırıyorum aralarını. 180 derece alt üst ayarda ısıttığımız fırınımızda pişip geliyoruz. Tuzlu kurabiyelerimiz fırından çıktı. İlk sıcaklarının çıkmasını bekliyoruz. Sonra servis tabağına alacağız. Fırından çıkan şöyle tuzlu kurabiyelerimi servis tabağıma alıyorum.
tarafa da şöyle kare olanları dizeceğim. Bütün kurabiyelerimi şöyle gördüğünüz şekilde servis tabağıma aldım. Şimdi bir tanesini size iç dokusunu göstermek istiyorum. Şöyle kıyır kıyır, kıtır kıtır, nefis. Yapan, deneyen herkese afiyet olsun.